This is Godby Vlog Entertainment Television Show. Good morning, good afternoon, good evening, depend the location you are watching Godby Vlog Entertainment from. My name is Godby Onoteme. I want to talk about agreement before business. You know, agreement before business is very important. There is some certain things they call percentage in business. There is a certain things they call, this is how I want the business to go. This is how I want it to be. And I go talk this video, wey no go too long like that. I go bring some point. After agreement, you go come see the other people that go change mind because of say wetin everybody dey wait, e don arrive for the business. If you be person wey wan do business with people, my brother, if you say this is what you need for the business as an agreement o, then you now, you go say, okay, John Boone. John Boone go say, okay, in this business, I need 40% of this business. Then James go say, I need 60% of this business. These two people now don make agreement o. As they make agreement now, listen o, business before agreement, very important. No be say the money don come now, you go come see people, ah, we no talk like that now. Which kind matter be this? This one go dey break bottle, this one go dey shoot gun, this one go dey scatter everywhere. Wetin dem talk, they don forget am. You see am? Oniọvo, na ba shiny beer when I wanna buy here when I make you see wetin dem dey do. Then you go come see different people go come dey shook mouth. Una no make the agreement before una do the business? No. No be say John Boone and James dey no make agreement. Because wetin dem dey wait for, maybe the money wey dem dey wait for or the container wey dem dey wait for, e don, as the thing don arrive, e don show. James now wey say e go collect 60%, or John Boone now wey say e go collect 40%, e come go shake mind. You see am? You have to make proper agreement before you do. Because people sense dey their back. When dem hear say money don come, money don show, you come dey hear all of them go come dey speak different language. You even tell they speak their own language. You sef wey you no dey speak their own, they go dey shit, dey do around their self, dey gossip, you know, all those kind of things dey bring problem. But they forget say there is nothing that lasts forever. Nothing lasts forever. If you even carry the whole money chop for the agreement wey dem make o, if you carry the whole percentage chop for the whole agreement wey dem make o, as you go be, na so your life go still be. My brother, just dey faithful to people. Live simple life. If people see you, they go know say, ah, this person na person of honest. This person na person, this person no be mago-mago person. This person dey straightforward. Even though the whole billions even come today o, as e take tell you, na so e dey take collect e own, na so e go take receive e own. Everything go just dey like that. Everybody go smile, nobody go grumble. Why you go make agreement? If the business don dey start, you go come dey change mind. Why you go make agreement say this is what you want to do for this business? Now the money don come. Now the business don start. As the thing dey progress dey go, you come dey change mind. Look at those people that are always dey greedy in business. Their business always no dey, they no dey successful for the business. They no dey dey successful for the business. According to Gbovo, Gbovo say, I will clear you people that, let me clear your that before I shook broom from their eye. Na wetin that man see, na wetin make am dey talk like that. Make we dey honest for ourselves. Make we dey honest for ourselves. This is the man of integrity. Now the way you dey do na wetin make you to be man of integrity. No be say you go talk today, you go talk A today. Before day go break, you go go change to B. That one no make you to be man of integrity. Na me dey talk, Godby Vlog na im dey here. Na me dey talk. People go dey change their mind because of say, because of money. We come meet everything on earth. Na so everybody go still leave am go. See the rate now, see the rate wey youth dey die for Nigeria. See the rate wey youth dey die for Nigeria because of money. Change your mind. Dey do according to wetin you talk as a somebody. If na this one, if na 40 be your own, if na 60 be your own, collect am make you comot there. Collect am make you comot there. No dey collect wetin no belong to you. Make your mind be free. Make your mind be free. Na so life be. Agreement before business, and stand on your agreement. Agreement before business. Stand on wetin? On your agreement. Thank you for watching this video. Please subscribe to this YouTube channel. Share my video for your social media platform. Also, don't forget to give me a like and drop your comment. Let me see your thoughts.